Hey, what's up, guys? Kazuto here, and we are back again to Sora Online. So I've been like, what, 2 weeks, 3 weeks? No, it's almost like 1 month since I played this. So because lately I've been focusing on my stream and. On the February, now it's March. Right now it's March. So on the February, I didn't do anything. What I do is only like streaming, and then if I'm not streaming, I'm not even record anything. Though I have some footage, but I didn't even upload it. So and it's been like a while. It's always been, you know, it's always been like a while. Oh, who are you? It's a player. So it's only his character. So yeah. Actually, I want to continue in this, but then on February, on that month, I feel like, I don't know, I didn't want to do anything. And, I mean, I can do streaming, it's only like one day. So yeah, let's go there. 少し話を聞いてもいいですか？お？なんだよあんたら。この村じゃ見ない顔だな。ええ、実は失踪した子供たちについて調べているんです。おお、そうなのか。何か知っていることがあれば教えてくれませんか？ああ、手がかりになりそうな情報だよな。何でも構いませんよ。失踪する前の子供の様子でも、村の様子でも。そういえば、気になるもんを数日前に見たな。何でしょうか？馬車だよ。村で馬車を見たんだ。馬車ですか。それほど珍しいものとは思えませんが。いや。馬車自体が珍しいわけじゃねえさ。商人の中には馬車に乗ってくるやつもいるからな。ただ俺が見た馬車は貴族のものだったんだ。貴族の馬車、商人の馬車とはやはり違いますか？ああ、見た目が随分と豪奢で、それに貴族の紋章が描かれていたからな。この村で貴族の馬車を見たのは初めてだったから、随分と違和感があったのを覚えているよ。貴族の馬車か。確かにルーリットの村でも見たことがないかな。紋章ってことはそこから所属だったり家系なんかを突き止められるかもしれないね。ではその紋章について詳細を教えてもらってもよろしいですか？ああ、もちろんだよ。必ず子供たちを見つけ出してくれ。Alright, hold on.Alright, so if I remember, so we need to find a missing people here. There's a lot of missing people here. I'm with Yuji right now. I don't know why. すみません。失踪した子供たちについて調べているんですが、少し話を聞いてもよろしいですか？おお、子供たちについてか。しかし、助けになりそうな情報は持っとらんの。どうした？この首飾りが気になるのか？ずいぶんと立派だと思って。あ、いえ、すいません。いいんじゃよ。わし自身、自分でも不釣り合いじゃと思っとるからの。これは皇帝に仕えていた頃にもらったものなのじゃ。あの四皇帝の一人に仕えていたのですか？ああ、北帝国皇帝にな。ずいぶん昔の話じゃが。それならば北帝国にいる貴族に詳しかったりしませんか？貴族に？まあ
それなりにゃあの。ではこれを見てください。失踪した子供を探す手がかりです。この紋章がどの貴族のものか知りたいのです。ああ、これはおそらくオーレシアン家の紋章じゃな。聞いたことないな。オーレシアン家の人にはどこに行ったら会えますか？邸宅がある場所を教えよう。行ったところで会えるとは思えんが。それでも行ってみます。ありがとうございました。Alright, I think we need to check the Orishin estate, the Orishin family. So head to the noble resident. Noble? I don't know. Kizoku no. Ah! So, chikai. Alright.I want to add, you know, something like action here and there. Is that a save point there? See something like an aura there. No monster here, alright.And it's been a while too since I played, you know, Cyberpunk. I haven't finished it yet because I want to finish it while recording it. So maybe in the next... ここがオーレシアン家の邸宅だな。The next video? 貴族の家だけあって立派だね。早速話せるかどうか聞いてみよう。I might play Cyberpunk again. I don't know when. 止まれ。ここは由緒あるオーレシアン家の邸宅だ。何者をも入ることは許されん。俺は北セントリア修剣学院上級修剣士のキリトです。実はある事件を追っていて。修剣士だと？修剣学院の学生がこの場所に何のようだ？だから事件を。当主からは何者をも邸宅へ入れるなという命令を受けている。話だけでも一度聞いて。その必要はない。直ちに立ち去れ。あっちは貴族ですし、やっぱり難しいですね。ちょっと待って、アリスの権限で邸宅へ入れてもらうことはできないの？もちろん、聖号騎士という身分を明かし邸宅へ入れてくれと頼めば相手はそれを許可するでしょう。しかしそれは衛兵や貴族が絶対に拒否できない命令を下すのと同じことです。オーレシアン家が失踪に関わっているとわからない以上、やはりむやみに騎士としての権限は使うべきではないかと。なるほどね。悪かったわアリス。あなたが決めたことなら私もそれを支持する。もちろん私もです。他の方法を考えましょう。キリト君、何かいい方法はない？頼んでダメなら侵入するしかないだろう。 I want to stay sneaking. あんたね、そんなの論外よ。やっぱりここで待つしかありませんか？そうね。もしかしたら馬車の出入りが確認できるかもしれないわ。見てください、邸宅から馬車が出てきます。ちょっとアリスさん、静かに。失礼しました。こうもうまくいくとは思わなくて、つい。一体どこへ向かうんだろう。思い切って呼び止めて中を確認するか。そんなの良くないよキリト。ユージオの言う通りです。今の私たちに貴族の馬車を止める権限はありません。分かったよ。とはいえ馬車を見送るためだけにここに留まっていたわけじゃないだろう。
そうだね、後をつけてみよう。頼む。ええ。 Alright, so we need to follow the carriage. Yep, we need to follow it. So back there, I want to say maybe sneak in, and Kirito just said maybe sneak in. I just have to say that. Alright, it's going there. So we can follow the road, but look at this, an enemy. Been a while. Forgot what to press again. So space or that? Okay. This, right? I'm a bit remember. Oh, that is a big spider. No, I actually don't really like spiders. 気持ち悪いですからね。それ。There's another. Yep. Erupt mutation 52. My level is like 46, 47, around that. Yep, 47. Ah, it's E. Right. Block is E again. I almost forgot about that. But for the. For the sword skill, I still remember the timing. Though, because the one-handed sword skill is kinda, you know, basic use. So the timing is pretty much have a long time of. Hold on. Have a long, like a delay. Like a delay something. いい加減足で追うのも辛くなってきたな。この程度で弱音を吐いている場合ではありませんよ。今のは。魔獣の鳴き声みたいだね。かなり近かったな。警戒しよう。キリト。前を見て。まずい。みんな、馬車を守るんだ。おっ、せいす。So, the one-handed sword, I think it have like a long period time to using the skill. You know the skill.Timing for the skill. Meanwhile, the dual sword, the timing is, you have to do it like perfect timing. Cannot do it like a good. 今ので全部か。うん、そうみたいだね。馬車の様子を確認しよう。キリト君、御車の人はもう。間に合わなかったか。お兄ちゃん、何か聞こえない？馬車の中から聞こえるわ。オーレシアン家の人かしら。中に入っている人の安否を確認するためだ。馬車の中を確認しても問題ないよな。ええ、もちろんです。お君たちは？お兄ちゃん、誰？もしかしてこの子たちって失踪した子供たち？よかった。急いで子供たちを村へ連れて行こう。ありがとうございます。
こうして再び我が子に会えるなんて。ありがとう、お兄ちゃん。本当に、なんとお礼を言えばいいか。偶然見つけられたようなものですから、気にしないでください。しかし、なぜ貴族の方が子供たちを。それについてはこちらで追って調べてみます。何の騒ぎかと思えば貴様らか。あなたは。ふん、この子供たちは迷子になっていた子たちか。この子たちは迷子じゃなかった。貴族に連れ去られていたんです。貴族に？なぜ貴族が平民の子供など求めるのだ。それは。ふん、とにかく子供が見つかったのであればそれでいいではないか。氷協会からの命により魔獣からは守ってやる。しかしそれ以外は貴様ら親の責任だ。二度とくだらないことで我々この兵の手を煩わせるなよ。相変わらず嫌味なことを言いますね。気持ちは理解できるよ。でも全ての貴族がああいった性格なわけじゃない。ええ、もちろん分かっています。どうしました？馬車から見つかったという子供たちはこれで全部なのですか？はい、そのはずですが。その足りないんです。いなくなった子供たちは他にもいるんです。なんてこと。キリト、もう一度オーレシアン家の邸宅に戻りましょう。ああ、他の子供たちがまだ残されているかもしれない。終わりました。 So like what I thought. So I think the first time when we reach, before we reaching this village, there's a report about the missing children. But they think it's because some monster. But then I just speculating before we going to the mansion, this noble mansion. There might be kidnapping the noble kidnapping the kid. So it's probably not right. 人がいる気配はありませんね。遅かったか。私たちが戻ってくることを予想して邸宅を出ちゃったのかもしれないね。でもいくら貴族とはいえ、自分の邸宅を手放して勝手に移動するかな。それを言うなら貴族とはいえ子供の誘拐なんてしないでしょう。ああ、そもそも子供を連れ去るという発想には至らないはずだ。誰か地位が上の人間に命令されたってことかしら。誘拐を指示って、なんでそんなこと。誘拐をしなければいけない状況に陥っているか、誘拐を正当化する理由を持っているか。とにかくオーレシアン家の人間を追いましょうよ。All right. 任せてください。Let's go in. We need to check it again. So what I want to say is, what I've been speculating before, it might become true. There's a spider. Is that a boss spider? That's not it.Hold on. This is not a boss. Got him. About 34 level, 34, and this spider is tough. Haven't died yet.Oh no, I don't have any more SP. Ramadan? Oh, already dead. Alright. I have this though.
I rarely use that skill, because that skill really take long, and a lot of the monster actually is already below my level, so they're easy to kill. So using that skill will be like it will be too strong to use that skill. Kirito. Ah, あの場所に間違いない。また邪魔されるわけにはいきません。うん。魔獣に注意しながら馬車を追いかけよう。あれはお城みたいだね。あんなのが北帝国にあるなんて知らなかったよ。よし、行ってみよう。ちょっとキリト君。止まれ。貴様何者だ。この城に用があるんだけど。城に用だと？ここは北帝国皇帝陛下の旧邸城であるぞ。皇帝陛下の城？四皇帝の邸城は王都セントリアにあるはずですが。旧邸城だ。それじゃあこの城は今誰が使っているんだ？中には誰がいるんだ？答える義理はない。オーレシアン家の馬車がこの城へ入っていったんだ。何か知らないか？私の職務はこの城を守ることだ。絶対に誰も入れるなと主からは言いつけられている。中に誰がいて何が行われているかなどは関係ないのだ。それはあんたも城の中のことについて何も知らないってことか。貴様、私を愚弄するのか。いや、そういうわけじゃなくて。キリト、ここは一旦引きましょう。おや、I see something there。まったくキリト君ったら。まさか皇帝の城だとは思わなくてさ。どんな場所であれ勝手に入ろうとしちゃダメでしょ。気をつけます。とにかくこれからどうする。簡単には中に入れなそうだけど。入る方法ならある。そのためにはアリスが整合騎士であることを明かさないといけないけどな。ええ、皇帝の城といえども整合騎士として命令を下せば簡単に入る許可を出させられるでしょう。しかし私自身としてはその方法を取りたくはありません。上位の存在たる者が権力を振りかざし逆らえない相手を半ば無理やりに従わせるのはまさに最高司祭様や腐敗した貴族の行いに等しいものです。そうだね。アリスがそう感じているのなら他の方法を考えよう。キリト君、他に何か手はある？ないわけじゃない。本当ですか？ではなぜそれを実行せずにあんな無謀なことを。もう城に入る方法があるってわけじゃなくて、その方法を知ってそうな人に心当たりがあるだけだよ。ほら、貴族の紋章について話を聞いた人がいただろ。あの人以前は皇帝に仕えてたって言ってたからさ。でも以前仕えていた人に関する情報を私たちなんかに教えてくれるかな。可能性は低いですが、今はそれしか方法はなさそうですね。それじゃあ決まりだな。村へ戻ってあのおじいさんからもう一度話を聞こう。